Berikutnya adalah kembali kepada bagaimana hukum menikahkan perempuan yang sedang mengandung anak zina. Apabila sah, bagaimana caranya? Dan apabila tidak sah, apa alasannya? Tentu rasa lôn keu le, tapi nyoe hal nyang memang ka terjadi. Le terjadi di dalam kenyataan yang bahwa sesuai dengan kenyataan takalon, sesudah na mengandung satu dan berapa buleuen ukeue, dilakukan pernikahan, adakala dengan yang sebagai pelaku, adakala ngon kon nyang pelaku. Bila jeuet peubuet pakriban dan pakriban hukum, dan kemudian bila kira-kira hana jeuet peubuet, pakriban juga alasan jih han jeuet peubuet. Hal tersebut juga lôn tuan lakée pula kembali, karena padit-padit droe peumateri ka lakée idin dengan satu dan lain hal, teuntée kembali kepada Abu nyang mantong gohlom lakée idin karena mantong na watée bacut teuk. Tapi namun demikian, mandum-mandum watée nyoe ka terbatas, sehingga ada jeuet boh peuet Abu nyoe ka lakée idin mandum karena kesibukan menunggu di malam teuk. Karena hinoe keudeh u barat jiôh-jiôh mandum, tapi acara malam ka memang ka menunggu. Karena nyan lôn tuan peucepat bacut pertanyaan, yaitu sehingga jawaban tersebut dalam singkat-singkat mantong. Kalau memang sudah cukup dengan pemateri jawaban dari sidroe, hana lé talanjutkan kepada adalah yang kedua. Juga kembali hal tersebut kepada Abu di Kuta Fajar menjawab perkawinan yang lôn tuan kheun menikahkan perempuan yang sedang mengandung anak zina, dan bila sah, bagaimana caranya, dan apabila tidak sah, pakon memang ketentuan jih. Kepada Abu yang na di Kuta Fajar memberi jawaban. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi untuk menghematkan waktu, sebagai jawaban jih, bahwa menikahkan perempuan yang sedang mengandung anak zina hukumnya ikhtilaf. Ada yang mengatakan sah, ada yang mengatakan tidak sah. Ada yang mengatakan sah tapi makruh. Itu nas jih atau keterangan jih tersebut di dalam Majmu' juga Syarah Muhadzab, di mana dijelaskan, "Idza zanat imra'atun la tajibu 'alaihal iddah." Apabila zina sidroe ureuëng inong, hana wajéb ateueh jih iddah. Lahé aneuëk jeuet meukawen laju. Sawaun kanat hamilatan, bersama ada yaitu hamil atau tidak. Karena itu, in kanat ghaira hamilah, falizani aqdun nikah 'alaiha. Maka karena itu, apabila ada perempuan itu bukan hamil, maka boleh bagi si zani untuk akad nikah di atasnya. Wa in kanat hamilatan, dan jika ada ianya itu hamil karena zina, maka dimakruhkan nikahnya sebelum wada' hamal. Nyan saboh pendapat. Na saboh pendapat teuk, wal asah yajuzu nikahuha qablal wada'. Na pendapat sah nyang peugah boleh nikahnya itu sebelum wada'. Nyan keuh kira-kira alasan masing-masing. Nyang mengatakan boleh atau sah nikah di dalam nikah, di dalam apa itu perempuan hamil, yaitu ayat surat An-Nisa, ayat, "Uhilla lakum ma wara'a dzalika an tabtaghu bi amwalikum ghaira musafihin." Satu ayat. Yang kedua ada hadis Nabi, "La yuharrimul haramul halala," riwayat daripada Imam Tabrani. Ada orang yang mengatakan juga haram. Beliau berpendapat berdasarkan hadis, yaitu, "La yahillu li ahadin yu'minu billahi wa yaumil akhir ay yasqal ma'a zar'a ghairih." Ya, tidak ada halal bagi seseorang yang beriman dengan Allah dan dengan malaikat bahwa melimpahkan ia akan airnya itu kepada tanaman orang lain. Ya, hadis. Tapi hadisnya itu sudah dibantah karena hadis itu adalah menyangkut dengan tawanan perang yang kebetulan waktu tertawan dia dalam keadaan hamil, maka tidak boleh dikawini dalam keadaan hamil karena masih ada tanaman orang lain di situ. Meunan kira-kira bacut, Abu, penjelasan bacut. Untuk selanjutnya, nyan terserah kepada pengacara yang lain. Yang ke mana? Juga Abu Kana bunoe gohlom neubalek. Penjelasan dan tambahan yang kedua, pernikahan kepada nyang ka lheueh tanyoe bicara, maka juga Abu Madinah ka sempat neubalek. Kepada Abu juga ingin deungoe penjelasan yang menyangkut dengan hal tersebut. Abu, lôn tuan lakée dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Abu-abu yang duduk di depan, semuanya tidak menyebut satu persatu untuk menghemat waktu seperti tadi katanya, supaya hemat waktu. Rencana saya dari tadi mau berbicara keuneuk peugah haba, tapi sakét dada. Karena nyoe dalam keadaan sakét terpenuhi undangan Al-Mukarram Abu Fai Fasi, ya. Tapi hana peue cit keu beureukat bacut. Menyangkut dengan perkawinan anak perempuan yang hamil dengan zina, menurut yang lôn tuan teupeue, ha, beutôi Aceh tu, perkawinan jih sah, teuma na hal nyang cupa jih, yaitu apabila aneuk nyan lahé teungoh, ipeugah aneuk jih, peugah aneuk ureuëng nyan, padahai aneuk di luwa nikah. Sehingga pernah terjadi di pesantren lôn, sidroe ureuëng geumeukawen deungon sidroe inong nyang awai jih ka lheueh geupergauli gobnyan, yue geuh-meunikah. Oh dudoe meunikah watée duek ka dua droe ka teungoh. Nyang lahé dua droe, nyang teuteungoh tu di dalam. Ya, tujoh aneuk. Bak watée lahé aneuk nyan, alèh nyan, ka gadih aneuk nyan, geulakée meukawen. Bapak nyan geujak tanyong huköm. Kon bak lôn geutanyong, bak ureuëng nyang na di sampéng pondok pesantren. Gobnyan pih hana muphom, pakon kon teungku, rumoh mantong meunan pesantren. Geujak bak lôn. Kiban nyoe abu nyoe kai. Nyoe si pulan jih ka ilakée meukawen, tapi gobnyan geuteupeue kon aneuk droe. Kiban cara? Nyoe meunyoe han geupeukawen, malée gobnyan jiteupeue lé gob kon aneuk gobnyan. Meunyoe geupeukawen, dalam até gobnyan kon aneuk gobnyan. Pakriban nyan? Lôn peugah na cara meunyoe gobnyan geutem. Supaya uleue maté, ranteng hana patah lôn peugah. Yaitu, aneuk nyan nyang ka cocok ngon lakoe nyan, cuba plueng. Beuna dua marhalah, trok keudeh peukawen lé kawakét. Ya, kon lé gobnyan wali. Ya, nyang meunan jeuet nan. Watée tanyong pakon hana meukawen, pane na hana kubi meukawen, ba plueng, mapeue dah pagét dah kon lé tanyoe wali. Nyang peurunoe cara. Akhé jih keumah teujadi lé rot tigli ba plueng lé bireuen na. Watée woe ka berdua jih. Arti jih nyang peunikah kawakét. Kon ayah, yah pura-pura nyoe, kon yah keubibit. Yah pura-pura nyan ka lheueh dari tuduhan gob bahwa nyan aneuk zina. Ma peucit, hana ipatéh lôn peugah, iba plueng. Deungon nyoe, deungon ba plueng na honda dui ba plueng nyoe beukawen keudeh. Jadi, alhasil, meukawen sah, teuma pakriban cara taterapkan bék roh dinisbah aneuk nyan keupada ayah, teutapi dinisbahkan keupada mak mantong. Nyan nyang peunteng inoe taterapkan dalam masyarakat. Ha, jadi nyang seubaik jih cit bék tapeukawen, nyoe bék tapeukawen ka malée ayah jih. Teuma geuteupeue nyoe ka meuzina aneuk peukawen. Han tapeukawen, nyoe tapeukawen, lagée cerita bunoe kon gobnyan wali. Maka salah saboh jalan keluar lagée lôn tuan peugah bunoe. Ha. Jadi nyoe keuh inoe mantong komentar daripada ulôn tuan, karena nyoe ka beudôh sakét dada. Demikian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Itulah yang pertama jawaban Abu. Yang kedua, teknis. Buet nyang disampaikan lé beliau itu teknis jiba plueng. Cuma meunyoe roh linto carông bacut, keupeue payah taba plueng ku, tapeugah lé nyoe ka ba plueng ju keudeh mantong. Jadi meunyoe carông linto itakot, nyoe mungken geuyue ba plueng nyoe bék geupeunikah lé ayah. Hana rhot até teuka keu aneuk gobnyan. Jadi carông-carông linto tu. Tapi nyan bék troh keunan tapeueu bak linto nungku. Meunyoe tapeueu lagée nyan hai tem lé nungku. Hai tem lé nungku. Pakri cit, satu jalan jih bila adalah tinong ka gaib daripada wali, meuminah wali kepada qadhi. Maka sama dengan kon lé ayah. Gobnyan geuteupeue nyan kon aneuk droe, tapi han geupeunikah. Maka tanda tanyong, óh geupeunikah, itanyong lé huköm. Mitalah seulah nyang keudua. Apabila mita selah nyang keudua, bak tabri peunjelasan ka plueng dan ka baplueng, nyoe meunyoe linto carông tanda tanyong pakon. Padahai hal tersebut ka terbongkar bak ureuëng na isu-isu nyang na gét. Tapi kesimpulan Abu adalah peunikah ureuëng nyang ka na hamil huköm jih sah, tetapi tatakot nyang bahwa geuintisab aneuëk keupada jih. Nyang leubeh baik bék peunikah, pakon? Karena bék na ureuëng kheun nyan aneuëk gobnyan. Sehingga itulah nyang neukheun lé Abu Madinah. Mudah-mudahan dengan jalan nyang demikian, walaupun huköm sah, tetapi mafasid leubeh raya. Leubeh raya, di satu sisi tatôb malée ureuëng, di laén pihak adalah tapeucurang pekerjaan ureuëng. Mungkin adalah tambahan berikutnya, sidroe teuk mantong supaya leubeh rinci daripada barang tersebut, juga kembali lom kepada Walid Teungku. Walid rinci kira-kira nya terus di Terima kasih. Nyoe memang masalah ka biasa dan ka pernah dialami. Nah, masalah menikah, peunikah ureuëng hamil kepada leubeh-leubeh yang dinikahkan oleh orang yang menghamilinya. Dan ka biasa tanyoe. Cuma kiban huköm dan peue peungalaman nyoe ingin ulôn tuan sampaikan bacut. Sebagaimana meunyoe tala huköm jih ka lagée bunoe peugah, sah untuk menikah. Dan na nyang pendapat makruh. Tapi na hemat ulôn tuan na saboh kitab geupeugah hareuem. Buet sah, tapi hareuem. Pakon? Karena mengilhakkan bangsa, mengkelirukan bangsa. Cuma saboh jalan, jameun, ata nyoe meujanjai nyoe terutama Cik Gurée, almarhum Maghfur Teungku Abi. Na pernah geunikahkan orang yang hamil. Deungon geupeunikahkan ureuëng nyang hamil karena supaya ban meuilhak bangsa, geupeuék saksi bak keuchik. Ho ka gata keuchik, nyak keuchik, caék saksi nyang watée lahé nyoe lam pruet kon aneuëk jih beuh. Ha, jadi supaya bék cok pusaka dan na keujadian, bak kamoe na keujadian. Na keujadian lôn peugah. Tanelak hana peutelak dan pasti trok. Leubeh-leubeh tanyoe teungku. Han tapeunikah, leubeh raya han tapeunikah, han tapeunikah. Peunikah. Tapi haram karena membukan bahasa. Jalan keluar meminimalisir bang, bak lôn tuan. Beuék saksi. Nyan nyang pruet nyan kon aneuëk kah beuh. Gét teungku. Na kadeungoe nyang keuchik ngon imum, deungoe kah meujadi saksi nyoe kon aneuëk jih. Peugét ateueh segée. Nyan ka lheueh pernah geulakukan lé ureuëng sideh bak ulôn tuan. Dan ulôn tuan pih nyan peubuet nyan. Kiban bék tapeubuet. Pruet ka 5 buleuen. Ya ba bak tanyoe. Bék hi dan bunoe nyoe jeuet lôn lé. Hana aku nyan ni. Hana aku nyan lôn. Dan ka lheueh meukawen bak nyan ka nyang menjadi wali hakim sendiri. Nyang kampung mai? Kampung nyan praktek na. Ma nyoe huköm ka jeulaih bunoe mandum. Huköm jih sah untuk dinikahkan, na pendapat makruh dan na pendapat haram karena mengilhakkan bangsa. Cuma untuk ata nyoe karena ka darurat geutanyoe teungku-teungku, hana peureulée babi teungku. Makin banjala. Ha, ilôn ka keuneuk peubuet ju sigoe baroe. Lheueh peuék saksi, lheueh peunikah, peuék saksi. Dan diaku nyang bahwa nyan kon aneuëk jih singoh. Dan di masyarakat ka jiteupeue. Singoh dan aneuëk miet nyan ka meukawen nyoe. Mah jiteupeue rahasia perusahaan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Itulah kira-kira alam yang berkembang di teungoh-teungoh geutanyoe. Jadi di peurunoe geutanyoe lé alam. Alam lagée nyoe payah peurunoe meunoe, alam lagée peurunoe lagée laén lom. Tetapi apapun cerita yang bahwa pernikahan adalah sah, tetapi nyang geukheun ada kala menyatakan hareuem dan makruh karena ujong adalah mengilhak. Nyan nyang jeuet keu risiko. Bila ka tapeugét keunyataan, tinggai teuk item peugah, item akui nyang bahwa nyan keu aneuëk lôn, rayeuk si inong nyan singoh pakri. Karena barô usia sibuleuen, han tapeunikah, geutanyoe cit yah. Óh tapeunikah, geutanyoe yah ka teuyakin keu aneuëk teuh. Maka mungkin jalan nyang keudua, enteuk geupeunikaih lé Teungku Wali, lé Teungku Kadi, Na geukheun lôn peunikah keu inong nyoe keu droen, hana peugét binti Teungku. Meunyoe peugét bin, takot kon bin ayah nyang kana, keu inong nyoe Teungku. Jadi, meunyoe bak phon ka tamita salah meulingkat laén, ujong-ujong payah mita salah sabe Teungku. Sehingga meunyoe hana tamita kilik, sabe-sabe teupek. Meunyoe meunan, leubeh gét pakri, nibak panyang that tamita kilik, phon kon tatôb jih Teungku. Phon kon tatôb, huköm na, tapi ada jih bèk peubuet. Pajan, lheueh lahé peubuet Teungku.